Skill warga Perindapan memang ngeri-ngeri sedap. Video yang sempat viral beberapa waktu lalu memperlihatkan pria-pria ini menunjukkan skillnya. Dengan suara klakson yang sahut menyahut setiap saat, tidak menyurutkan semangat mereka, justru membuat mereka tambah semangat. Menurut kabar beredar mereka sedang membuat jajanan khas India yaitu Pani Puri. Apakah pernah mencobanya?